Ƀơi čar Lào Cai, djơ̆ klin A glăk lĕ hmâo pơƀah tañ hmar, kơnơ̆ng kơ sa hrơi kơm rơgao dŭm sang hră amăng kual 6 tring Bảo Yên čih pơthâo laih rơbeh kơ 400 čô mơnuih djơ̆ klin A, ngă kơ lu čơđai hrăm hră pơdơi sang hră. Ƀơi anăp mơta bruă anai kơnơ̆ng bruă pơtô pơjuăt, ia jrao hăng sang hră ƀơi tring Bảo Yên čĕč hmar pơtruh ngă, hơdôm triă mơneč pơbih klin, pơgang klin ƀu ƀă hyu amăng khul tơpul. Mă mơ̆ng kơnơ̆ng 7 blan 3 truh kơ anai sang hră Trung học phổ thông mrô 1 tring Bảo Yên čih pơthâo 217 čô mơnuih rơbeh klin A lĕ sang hră hmâo rơnuh čơđai hrăm hră djơ̆ rơbeh klin mơ̆ng tring lu hloh. Mă mơ̆ng mơguah kơnơ̆ng 7 blan 3 črăn lu čơđai hrăm hră lĕ nao sang hră pơklĕ dơ̆ng. Hơdôm tơlơi djơ̆ rơbeh dơ̆ng klin A anai hmâo ƀuh. Hơdôm čô mơnuih anai leng kơ pơtlep hrŏm hăng amĭ ama čơđai hrăm hră, kiăng kơsem leng sang hră ăt hmâo triă mơneč pioh ƀing djru ƀing adơi hrăm pơtăp klă hloh, pơtlep hrŏm kơnơ̆ng bruă ia jrao, pioh pơtruh ngă hơdôm triă mơneč kơtơ̆ng pơgang kơ rơbeh klin. Truh kơ mơguah kơnơ̆ng 17 blan 3 sang hră tiểu học mrô 1 Phố Rang čih pơthâo sapăn čô mơnuih djơ̆ rơbeh klin A, ăt hrup hăng hmâo dơ̆ng sapăn adơi lĕ pơjrao suaih hăng nao sang hră klĕ dơ̆ng. Hơdôm triă mơneč kơtơ̆ng pơgang tơlơi rơbeh, tui hmâo hơdôm neh pơtô pơtruh ngă kơjăp. Trong quá trình mà học sinh ốm đau thì giáo viên cũng thường xuyên hỏi han và nhắc nhở phụ huynh là cho học sinh đeo khẩu trang. Neh pơtô lĕ pơtăn ƀing adơi gum ƀô̆, hăng lĕ hmâo ia mơñum djă hơjan. Các em cũng đeo khẩu trang rất là đầy đủ. Chỉ đạo các cơ quan liên quan của huyện phối hợp với trung tâm y tế là phải đến Ƀing mơi dŏ pơklă črâo pleng kơtơ̆ng pơgang hơdôm tơlơi rơbeh rơhiăt huĭ pơkŏn. Kơnơ̆ng bruă ia jrao pơtlep hrŏm kơnơ̆ng bruă pơtô pơjuăt pioh črâo pleng hơdôm triă mơneč kơtơ̆ng pơgang. Tañ hmar kơtơ̆ng pơgang tơlơi rơbeh mă mơ̆ng hơdôm aka ƀơ pơƀă hyu. Kơnơ̆ng bruă ană plơi tring Bảo Yên git gai pơđĭ bruă kơtơ̆ng pơgang kơ djơ̆ klin, pơtruh ngă triă mơneč kơtơ̆ng pơgang pơƀă hyu tơlơi rơbeh amăng kual 6 tring.